Katuan surang nan tembau dalam syariat jo dikai layan dan jo batin samo-samo dalam ampun. Ampun jo maaf di banyak suku jo lillah dilabih maklumlah manusia basipek kawa Allah Ta'ala basipek kadin. Lillah jo maaf minta buat tibo ka pakai Tuhan. Sabui kalau Ya mai Tuhan. Menyembah itu kepada Allah bersalawat itu kepada Nabi dia buah perniang saja yang bertibukan ka pakai Tuhan. Sabui kalau Apalah nang kajadi buat pun nyambung ka pakai Tuhan tu kini ke atas tambun jati ke bawah tak kasih bulan balaya gumalo masuk batahun gumalo musim. Yo Prabu. Aye tanang pasir tanggalam karang tak ada nama nonggo ombak taduh gelombang sunyi angin elok lai selesai kapa balaya dinan tanang sananglah hati sejuru mudi. Yo Prabu. Ombak taduh gelombang sunyi angin elok lai selesai kapal balaya dinan tanang sananglah hati sejuru mudi. Galah tahan tak pada tabiang tiba di tabiang maulah kan iyo de baitu barum diang dia lupa tik bakato bahasa tibana. Apalah ujung kato diang bawa ka pakai tuan tu kini raib timato kunan duo lapeh di jari dan 10 sadudun ceret eteko saidang jamba jo hidangan ditidiak di panarupo di silau di panaroman bilangan cukup susunan samparono. Yo. Balayanya tentu nang antang pulau pajalannya tentu nang antang matik sekian perundiang dan banta antanya sampai ke pakai tuan. Sampai kalau Dibilang sampai tuan. Yo maka lagu. Lembo tuan. Sembah menyembah dipulangkan kepada Allah, salawat dan salam dimohon kepada Nabi yang buah parunjang kalabulah dan keambuan jong tinggi diamba gadang. Yo benar tuan. Sungguh pun kamu kelabu surang ambu mengalihkan buah parunjangan tak serapit nalah niniat dengan mamak seratu dusanak nambah samo. Yo benar. Indak dia tok dibilang gala jo salam sajo dimuliakan kapatuk pemilang gala salam lalu pada narapit buah parunjang kembali pakai. Sabui tuan. Artinya nak jadi buah perundang di kelabu kebakai ambu magak di hari sari nangko ari bayi ketika elok niat sampai kau selamat puji tunjuk kanan satu. Yo benar. Sebab pasiang dinan tumbuh jaleh manimbang dinan ado tumbuh sarupo iko kini di pihak silang nama pangka ateh karajo benang pokok menganangakan sepanjang atai. Yo benar. Apalah dia adek nang katangah di jamban nang barat tak di kumbuk nang tabatu di galeh nang bersusun. Bilangan cukup susunan samparono kok balai no yo dak sampai ke pulau tuan bajalan no yo dak sampai ke bate ke mana ko mana kalalu no kelabu Sawananya tuan. yo mana kelabu Yo benar. sepanjang buah perundang kelabu nang katangah nang tabebak kam ko rapek nang tahaduk ka bakai ambo lai dia adek nama pakai nyato dicupak nama isi tapi semantam pun baitun dek kantam bainduk kasukatan kato barajo kamu pakai ambo ambiak kato kelabu jo bayo menyapuikan ambo ka buah barino basaba kelabu sekutiko. Rupanya sampai tuan. Sampai kelabu Yo mai tuan. lai kelabu Mulanya sambah pedah nang tata ka pakai tuan dek ado pulau na manuri undang bak undang orang tua papatah luak nanti go kurindam siar picaro minangkabau. yo kelabu Nak ilek kapa dari Maro, kironyo kapa dari Langkat pengiriman anak Rajo Jambi. Dek dan bana talatak dinan tuo rasio tapagang diniat dengan mama. Kita nak tindak dapat menyudahi kau lah kata jom pakai ambo pakai suka nanti tuan. ambo kabayo kelabu nanti ke sawah. Saya kira-kira tuan. Awalin. Lemo pak, Anak udah sikit ada kali. nala pak. Kita kan juga punya kemarin ini makan. Punya sudah makan itu dong pokok. Kok setan jodoh ke tengah. Kok belayu nak mari baku dong. Wajalah tu mati. Setan jodoh dan jodoh kan yang pernah ikut lawan sampai kembali. Lah sampai deh pak. Sampai kembali. Abla sekato dapat berundang yang gede jambu nak kadibah punya jambu nama kadungi nama baranga di rupo nama liye tentang gayong nak kabasambu kato nang kajok banan kabari banan jambu paranti kasukato. Ya pak. Sebanyak pernah pak ke tengah yo labana. Tapi sungguh pula benar duduk pasamu beke bayu dan tu keminto morenje kato pekat cari bana balega tiba jambu nantilah pak usdiko. Boleh ketua pakai boleh pakai nanti. Pak mo pasagayo. Kapak mo sa tapat. Ada dua pak tapi setengah tanah mau kemana ambo berampung dengan beri banyak. Yang kali mereka apa makai dibunyi nambah ranga di rupo nambah dia tetangga yo nang kusamu kato nang kajawab banan kebari banan dia pak meniti pak. Alah pak. Iya lah. Iya pak. Pakai nanti.
Lain mo Pak. Yo lah. Yo lah. Lah sampai deh Pak. Abra sekata dapat kami kerja ko di amburun yang tanta dapat kata boleh golek naso golek picak nas tapi pipes na pe bari na kabarinya bap marian lah malin di bap marian malin tinggi manjuang gada mamba mis kais tu mana Pak. Ya ingko di mukeni ko picak boleh kana laku di bawah bunyi di po tabaw lah senang lah tu Pak. Awak teh teman dia Pak. Di mana Pak? Oh Pak, Lain ni. kembali berangkat Pak. Sabui balik. Adapun pun ni kembalikan bagi apa kau nak cakap dia apa runjang tanta dia mau ketau belega Yalah. batu golek na golek pecak na tapi pipis selayang lepe bari na kabarinya bap pembarian lah Pak di ma pemerintah Pak tinggi manjuang gadang mamba ni mana semua Pak Sampai Malin. alah Pak Jago Malin bayu. Mau menanti. yo lah Ini dah dapat buah bari di Jawa Tawala kadapat Malin mantah kadapat anak kabarino. Papa mari lah pas sebab kami sikut tinggi banjung ada mamba kapan kita Malin. itu apa Nah, soalnya kau dijudul lari dok kita bawa pun kita Malin. nama teh teman dia Pak Di balen katukas saja Malin. jadi Pak Nyeri Datuk Kendali bisik semua kedengaran di semua kelampan nya rasanya tentang jodoh ke tengah yo duduk na bayu tagak na beramah yo nya alah nya sebenarnya bukan sebenarnya nantinya lainnya rencanya iyalah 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 sampai tu Kendali dari cakom ambon nyek sabakam nari ada nyek payokan kato ke bakih beliau nyek mama selingkar dua kita pek buah jubari beliau tanta ke depannya nyek manta ke depan ambo nang kantanya dinyek ke depan ambo setangan kandak dari palang silang pangka ke jono pokok kandak biasa bari pinta biasa pelakuan tapi kok ada anan tunjuk tabari dambo tinggi banjuang kadang mamba kapan tu manalunya maksudnya nan juduk larih nan japik tabawa ban pendang kitanya kita sagon notan koreknya ini je dong Dan Prabu, Dayang butuan. Yumastan. Dayang butuan. Di Sultan Ketua Taranta dia ambo ketua balega lah ambo palegakan ketua Sultan dan Tibu kabakeh ninyek dengan mamak seratu dusana nama samo. Yo benar. Kinilah dapet buah jubari dari beliau tawala kadapan ambo manta kadapan Sultan alah rancak ko dianta. Di japi mana tuan? Pola nang kantano diambo kadapan Sultan setantangan kandak Sultan tadi kandak babari pinta pelakuan. Tapi samantampung itu mulailah di Sultan dari bawah nak kami ansur dari atas. Kula nak buah bari Sultan. Pokoknya sampai tuan. Sampai Sultan. Yo main tuan. Lai Sultan. Kada dari sebata cakko tatu tuan bayu ambo menanti. Yo Sultan. Inilah dapet buah jabari dari bilau taranta ka pakai tuan manta ka pakai ambo. Yo Sultan. Apalah hantanya ni tuan ka pakai ambo setantangan di kanda ambo nang ketengah kanda kuliah pinta berlaku coba semua sebata itu mulu dan sultan di pangkanda posisi ujang mang ko lalunya tuan. Sawana Sultan. Dia sebuah kanda lo kuliah pinta berlaku lamanya nang kironya tiba pinang kita tuan. Itu batis Sultan. Lalu langsung tuan. Mulailah dari bawah Sultan. Ya tuan.